Hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie avatea. Mahana toru, 25 nō ʻAtopa, 2023. ʻIa ora na tātou i roto i te aroha faito ʻore o tō tātou Atua, ʻo tō hoa rā. E faʻaroʻo tāmau mai nei te rātio nā tātou nei, ʻoia hoʻi te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻaore rā, i niʻa iho i tā tātou nei YouTube, ʻoutou tē mātau maitaʻi te pata i niʻa iho ia YouTube, tē faʻatae atu nei tō tāvini te tāpaʻo nō te aroha, ʻia maitaʻi tā ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, ʻia maitaʻi atoʻa tā ʻoutou mātaʻitaʻiraʻa mai i tō tāvini nei. E teie pae avatea nei, ʻoutou e teretere haere nei nā niʻa iho tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻoutou atoʻa e i roto i te fare tāpeʻaraʻa, tae noa atu ʻoutou. I roto i te fare maʻi, tae noa atu ʻoutou, i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻa faʻaroʻo noa i teie faʻanahoraʻa nā tātou nei, ʻaita rā, tē mātaʻitaʻi mai ra ʻoutou. Fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha e te here, mai roto atu i tō ʻoutou nei tāvini, hou tātou haere roa atu i mua, e faʻaroʻo tātou i te reo hīmene nā tātou. Terā hoa here mā, māuruuru maitaʻi nō te hīmene tā tātou i faʻaroʻo iho nei. Haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, tauʻaraʻa parau, parauparau ānei, ʻaore rā, te tahi tumu parau tei māʻitihia mai e tō ʻoutou tāvini, ʻoia hoʻi, te parau ia nō te pure. Teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tuʻu atu na vau i te faʻanahoraʻa i mua ia tātou, te parau nō te pure. E ʻua ʻite maitaʻi tātou te pure, e tauʻaraʻa parau terā. Tauʻaraʻa parau i te Atua. Tauʻaraʻa parau, faʻaʻiteraʻa manaʻo, hohora atu te mea tā tātou e hinaʻaro ra. ʻAore rā tō tātou peʻapeʻa. ʻAore rā, te tahi atu ā mau faʻanahoraʻa. E maʻi paha tō tātou, ʻaore rā ʻua fifi te oraraʻa, ʻua fifi te ʻohipa. I roto i te pure, e ʻitehia te mana o te Atua ʻia ʻohipa mai i roto i tā tātou pure. Tē vai nei te tahi mau ʻaito i roto i te Pīpīria ʻo tē faʻahitihia, mai iā Mōte, mai iā Iatopa, mai iā ʻĪtaʻata mā, e mau ʻaito terā tā te Atua i māʻiti, e tō rātou ʻatiraʻa, mea pūai atoʻa tō rātou ʻatiraʻa. I roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera, mea rahi te mau taʻata, mea pūai tō rātou ʻatiraʻa. Terā hoʻi rā ʻatiraʻa i roto i te pure, rātou e tō rātou Atua, ʻua riro te reira ei hiʻoraʻa nā tātou. Mea rahi ʻo rātou, tā te Atua i haʻamaitaʻi, e ʻo tā te Atua i pāhono. Te tahi mau ʻaito tā tō ʻoutou tāvini i māʻiti mai nā tātou. Mai te peu noa atu ē, e manaʻo tō ʻoutou i niʻa iho i te tumu parau nei, ʻoia hoʻi te tumu parau te pure. Tauʻa parau anaʻe, tē hinaʻarohia atu nei tō ʻoutou mau manaʻo, ʻia nehenehe ʻoutou e tauturu mai i tō ʻoutou tāvini, ʻaore rā, e manaʻo pāpū ānei tō ʻoutou, e ʻohipa ānei tei tupu i roto i tō ʻoutou oraraʻa, mea nā roto i te pure, nehenehe atoʻa ʻoutou e faʻaʻite mai i te reira manaʻo tō ʻoutou, teie mai tā tātou nūmera niuniu mai te peu tē vai ra tō ʻoutou manaʻo. I ʻō nei i te pū nei, 40 45 59 60, terā te nūmera niuniu i ʻō nei i te pū nei. Mai te peu ē, e manaʻo tō ʻoutou, manaʻo turu ānei, te reira tē hinaʻarohia, ʻaore rā, tē vai ra te tahi mau ʻohipa ʻo tē tupu i roto i tō ʻoutou nei oraraʻa. Tā tātou tumu parau, maori rā te pure. Mai tāʻu i parau nei ia tātou, tē vai ra te mau ʻaito tā te Atua i pāhono. Te tahi ʻaito tāʻu i māʻiti mai nā tātou, ʻo Tamatona ia. Mai te peu ē ʻua taiʻo ʻoutou tōna ʻāʻamu, e taʻata pūai mau ā teie taʻata, e ʻaito teie taʻata, e taʻata teie tā te Atua i māʻiti. Tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa tā te Atua i tuʻu nei i teie taʻata, ʻoia hoʻi ia Tamatona. ʻAita ia taʻata, mai iāna te pūai i tōna ra anotau, i terā tau i ora ai ʻoia, ʻaita e taʻata pūai mai iāna te huru. Terā rā, i tae aʻera te tahi mahana, ʻua fifi roa ʻōna, ʻua haʻapōhia tōna mata. E, mai te peu noa atu ē, ʻua ʻite ʻoutou teie ʻāʻamu. ʻAore rā, tē hinaʻaro ra paha ʻoutou e ʻite, ʻua pāpaʻihia i roto i te parau nā te Atua, i roto ia i te mau Tāvana. ʻOia hoʻi, te mau Tāvana i te pene 16. E i te ʻīrava 27 rā. E i roto i tōna tāpeʻaraʻahia i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i muri mai, ʻua ʻāfaʻihia atu ʻōna i mua i te huiraʻatira, nō te faʻaʻārearearaʻa ia rātou. ʻĀreʻa ʻo Tamatona, terā pūai rahi tōna, e ʻia au paʻi tei pāpaʻihia, tōna ia rouru. I te parau mau rā, tōna pūai, nō ʻō mai te reira i te Atua ra. I te tāpūraʻahia tōna rouru, mea nā reira, ʻaita tōna pūai faʻahou. ʻUa ravehia ʻōna, haruhia atu ra ʻōna, ʻāfaʻihia ʻōna i te fare tāpeʻaraʻa. Tau ʻāvaʻe paha i muri mai, ʻaore rā tau matahiti paha i muri mai. ʻUa hinaʻaro teie mau feiā, te mau Firititi, e tō rātou ariʻi, e faʻaʻārearea ia rātou. Nō te faʻaʻārearea ia rātou, ʻāfaʻi mai rātou i te taʻata, ʻo Tamatona te iʻoa. E taiʻo ʻoutou te reira, i roto i te pene 16, i te ʻīrava 27, haere atu ai i te ʻīrava 28, nehenehe atoʻa ʻoutou e taiʻo te pene taʻatoʻa. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, i te ʻīrava I te ʻīrava 28. Nā reira tātou te haʻamata, ʻua tiʻaoro atu ra Tamatona ia Iehova, nā ʻō atu ra, e tāʻu Fatu, e Iehova. Haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu, ʻo tāʻu ia pure, e iā ʻoe i teie nei. E faʻaʻetaʻeta mai ʻoe iāʻu, hōʻē roa rā faʻaʻetaʻetaraʻa toe, ʻo teie ia, e tāʻu Atua, ʻia tāhoʻo atu vau i te Firiteti nei, i tōʻu nei puʻe mata. Terā te tahi ʻīrava. Nehenehe tātou e taiʻo mai te tātoʻaraʻa o te ʻīrava, te reira te mau haʻamāramaramaraʻa. E tē nā ʻō ra ē, ʻua hōroʻa mai te Atua te pūai i roto ia Tamatona. E te ʻīrava hopeʻa roa, e tē nā ʻō ra, terā mau ʻīrava nā muri mai, i te ʻīrava 30, e te ʻīrava 29, tē nā ʻō ra te ʻīrava 29, ʻua rave ihora Tamatona i nā pou e piti i rōpū i mau ai taua fare ra, e ʻo te mau ia i ʻetaʻeta tāna fare, hōʻē pou i te rima ʻatau, hōʻē hoʻi i te rima ʻaui. E ʻua nā ʻō aʻera Tamatona, ʻia pohe atoʻa vau i te poheraʻa o te Firiteti nei. ʻUa piʻo ihora ʻoia i raro, ʻua faʻahope aʻera i te pūai, maʻiri ihora taua fare ra i raro, i niʻa iho i te mau tāvana, te mau taʻata atoʻa i roto. E rahi atu ra te feiā i pohe iāna i taua poheraʻa ra nōna ra. Terā tā tātou taiʻoraʻa. E mai te peu e manaʻo atoʻa ʻoutou, i niʻa i teie pene parau nei, te ʻāʻamu nō Tamatona, mai te peu e manaʻo atoʻa ʻoutou, ʻa taiʻo i roto i teie mau tāvana, pene 16, ʻīrava 28, haere roa atu ai ʻīrava hopeʻa. I reira ʻoutou e ʻite ē, te hōroʻaraʻa mai te Atua te pūai i roto iāna. E rave rahi mau taʻata ʻo tei pohe ia Tamatona i te reira mahana. Terā te mau taʻata terā ʻo tei ani i te Atua, ʻia faʻaora, ʻia hōroʻa mai te pūai i roto iāna, ʻia tāhoʻo ʻōna i te mau taʻata ʻo tei hāmani ʻino mai iāna. Faʻaroʻo ā tātou i te tahi reo hīmene nā tātou. ʻoe. Terā, hoa here mā, māuruuru maitaʻi nō teie reo hīmene tā tātou i faʻaroʻo mai nei. Nō haere roa tātou i te fenua Huahine, nō Huahine roa mai teie mau feiā ʻo tē hīmene mai teie hīmene nō te faʻateiteiraʻa i te iʻoa o tō tātou nei Atua. Hoʻi mai tātou i niʻa i tā tātou tumu parau, ʻoia hoʻi te pure. Teie te tahi ʻaito mai iā Tāmātona ʻo tei pāhonohia tāna pure. E tē vai faʻahou ra te tahi mau taʻata atoʻa tātou tō tāvini i māʻiti mai nā tātou, ʻoia hoʻi, ʻo Iona. ʻO Iona te tahi o te mau ʻaito ʻo tei pāhono-atoʻa-hia tāna pure. Iona, nehenehe tātou e taiʻo mai te pene mātāmua, e tae roa atu i te pene piti, te toru hoʻi, ʻaore rā, nehenehe tātou e taiʻo te puta tāʻatoʻa, te puta a Iona. E tē faʻahiti ra te puta Iona, pene 2, i te ʻīrava 1, e haere roa atu i te ʻīrava 10. ʻAore rā, i te pene 1 atoʻa, mai te ʻīrava mātāmua, haere roa i te ʻīrava hopeʻa, ʻoia hoʻi, te ʻīrava 17. E i roto i teie mau pene nei, i te pene 2 hoʻi rā, tē nā ʻō ra te pene 2 ē, ʻua pure atu ra Iona i tōna ra Atua iā Iehova i roto i te ʻōpū o te iʻa ra. E te ʻīrava 2 tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra ʻoia, i tiʻaoro atu ra vau i tōʻu nei ʻati iā Iehova, ʻua faʻaroʻo mai ʻoia iāʻu i roto i te ʻōpū o Hāte, tōʻu tiʻaororaʻa hunaraʻa atu, e ʻua faʻaroʻo mai ʻoe i tāʻu reo. Terā te tahi mau ʻaito ʻo tē tiʻaoro ra i te Atua. Tei roto ʻōna i te ʻōpū o te iʻa. Mai te peu ē, ʻua faʻaroʻo ʻoutou i te ʻāʻamu, mai te peu ʻaita ʻoutou i ʻite, ʻua faʻaroʻo noa paha ʻoutou, hinaʻaro ʻoutou e taiʻo, tei roto ia i te puta Iona. Mai terā pene mātāmua, te piti, te toru, nehenehe ʻoutou e taiʻo i teie pene tāʻatoʻa, e ʻaito mau ā te taʻata. I roto ʻōna i te ʻōpū o te iʻa, i te roaraʻa e toru mahana, e toru pō ʻōna te pārahiraʻa i roto i te iʻa. Mea tāʻuehia ʻo Iona i roto i te miti, nō te mea e vero rahi teie. E i rāveʻa, e i marū ai te miti, ʻua ʻite teie mau taʻata ē, ā, teie ʻo Iona e taʻoto nei. Ā, ʻua ani atu ra rātou, e tē parau ra ʻo Iona ē, ʻōna te tumu, teie mau mataʻi, teie miti, ʻōna te tumu. E ʻua tāʻuehia atu ra ʻōna i roto i te miti. Te taime ʻōna tāʻuehia i roto i te miti, ā, ʻua marū roa te miti. E muri mai, ʻua haere mai te tahi ʻeiʻa rahi. ʻUa horoʻi iā Iona i roto i te iʻa. I roto i te iʻa, tōna ia tiʻaororaʻa i te Atua mana hope. Te Atua ʻo tē vai nei, e vai ā, e a muri noa atu. E ʻua faʻaroʻohia mai tāna pure. Mai te peu ē ʻoutou, ʻua pure atoʻa ʻoutou i te Atua. I roto paha ʻoutou i te pōiri, i roto paha ʻoutou i te māuiui, te ʻoto, te peʻapeʻa. ʻUa faʻaroʻohia mai tā ʻoutou pure. Hōʻē ā ia ʻoutou e ʻo Iona. ʻO Iona te tahi taʻata ʻo tē tiʻaoro i te Atua, e ʻua faʻaroʻohia mai tāna pure. Mea uiraʻa tā ʻoutou, manaʻo tō ʻoutou, nō te tautururaʻa i te tauʻaraʻa parau nā tātou nei, ʻoia hoʻi te parau nō te pure. E ʻohipa tē tupu i roto i tō ʻoutou oraraʻa, nehenehe atoʻa ʻoutou e tuʻu mai te reira i niʻa iho i tā tātou ʻāfata teata, ʻaore rā, e niuniu roa mai i ʻō nei i te pū nei, i te nūmera niuniu 40 45 59 60, terā te nūmera niuniu i ʻō nei i te pū nei mai te peu e manaʻo, ʻaore rā, te tahi ʻāʻamu, tē tupu i tō ʻoutou oraraʻa, nā roto noa i te pure. Terā, faʻaroʻo ā tātou te tahi ā reo hīmene nā tātou. Terā hoa here mā, māuruuru maitaʻi nō teie hīmene, nō te ʻārueraʻa i tō tātou Atua. Tei niʻa iho noa ia tātou i te tumu parau, ʻoia hoʻi te pure. ʻUa hiʻo mai tātou i te parau nō Iona, e teie nei, e taui tātou te taʻata. E vahine teie nei. E tē faʻatiʻahia ra te ʻāʻamu nō te tahi vahine, ʻo Hana te iʻoa, mai te peu ē, faʻaroʻo atu teie mau ʻāʻamu nei. Te parau nō Tamatona, te parau nō Iona, i roto i te iʻa, mau taʻata teie ʻo tei ani i te Atua, ʻo tei pāhonohia mai tā rātou pure. ʻĀreʻa ʻo Hana, te tahi ia tāvini atoʻa nō te Atua, e vahine teie, tā tō tāvini māʻiti mai nā tātou, e ʻite ʻoutou te reira ʻāʻamu i roto i te Tāmuera 1, i te pene 1, i te ʻīrava mātāmua, haere roa atu i te mau ʻīrava hopeʻa. E ʻite ʻoutou te parau nō teie vahine, ʻoia hoʻi ʻo Hana. ʻUa ani atoʻa Hana, ʻua ʻite tātou, te mau vahine, ʻaita tā rātou mau tamariʻi, ʻaita paʻi tamariʻi tā rātou, e oraraʻa peʻapeʻa roa tō rātou. Mea rahi te mau vahine i roto i te Pīpīria ʻo tei faʻahitihia, e ʻaita tā rātou e tamariʻi. Teie te tahi ʻāʻamu tāʻu i tuʻu mai nā tātou, ʻoia hoʻi ʻo Hana te iʻoa. Mai tāʻu i parau atu ra, i roto i Tāmuera 1, i reira ʻoutou e ʻite ai tōna ʻāʻamu, ʻāʻamu ia o te vahine nei, ʻo Hana. Mai te pene 1, mai te ʻīrava mātāmua haere roa atu i te mau ʻīrava hopeʻa. Tē nā ʻō ra, te taiʻoraʻa tāʻu e haʻapoto noa ra nō tātou, tei roto ia i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra, i ʻamu na hoʻi Hana i te māʻa e inu na hoʻi i Tiro. E oti aʻera, tē pārahi ra te tahuʻa ra ʻo Eri, i niʻa i te papa, i te hiti o te hōʻē pou nō te nao o Iehova ra. ʻUa ʻinoʻino roa tōna ʻāʻau, e ʻua pure atu ra ia Iehova. ʻOto roa atu ra, e ʻua ʻeuhe ihora ʻoia i te ʻeuhe, nā ʻō atu ra, e te Atua Tāpaota e Iehova, ʻia tiʻa ia ʻoe, i te hiʻo mai i te ʻati o tō tāvini vahine nei, e ʻia manaʻo mai ʻoe iāʻu, ʻia ʻore ʻoe ʻia hamoina i tō tāvini vahine nei, ʻia hōroʻa mai rā ʻoe i te tahi tamaiti nā tō tāvini vahine nei, e i reira vau e hōroʻa ai iāna nō Iehova, e hope roa aʻe ʻōna puʻe mahana i te ao nei. Terā tā tātou taiʻoraʻa, te pure a Hana i te Atua, ʻia hōroʻa mai i te tahi tama. E ʻia taiʻo mai tātou i te mau ʻīrava i muri mai, e ʻua hōroʻahia mai, ʻua pāhonohia mai tāna pure, ʻua hōroʻahia mai te tahi tama nā te vahine nei, nā Hana. Mai te peu, ʻua ʻite ʻoutou te ʻāʻamu, ʻaore rā, ʻaita ʻoutou i faʻaroʻo aʻenei, tei roto ia i te Tāmuera 1, te tāʻatoʻaraʻa o te ʻāʻamu o teie tamaiti, e ʻaito teie tamaiti, e te iʻoa o teie tamaiti nei, ʻo Tāmuera ia, mai te peu hinaʻaro ʻoutou e ʻite, mea nāfea tōna tupuraʻa, mea nā roto ia i te pure a teie vahine nei, ʻo Hana, i te Atua. Hōroʻahia mai teie tama, tē nā ʻō ra tāna pure mai te peu e te Atua e hōroʻa mai ʻoe i terā tamaiti nāʻu, e faʻahoʻi atu ia vau iāna nā ʻoe. Terā, faʻaroʻo ā tātou i te tahi reo hīmene nā tātou. Terā, hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻaraʻa nō teie faʻanahoraʻa. Nā tātou nei, tei māʻitihia mai i tō tāvini te tuʻu parau, maori rā, te pure. Te pure, te hōʻē ia mauhaʻa pūai roa nō tātou, te mau Teretitiano, ʻo tei tiʻaturi i te Atua, ʻo tei tiʻaturi iāna, ei faʻaora ia tātou, i roto i te ao, i roto i te mau fifi atoʻa, i roto i te peʻapeʻa, te māuiui ānei, te ʻoto ānei, te fifi ānei. Nā roto i te pure, e pāhono te Atua i te reira. Terā, hoa here mā, faʻaarahia mai ia tātou, ʻua faʻaara atoʻa atu vau ia tātou i teie hepetoma i maʻiri nei, ʻua tupu na te pororaʻa ʻevaneria. I ʻō nei i Fataua, e tae noa atu i Raʻiātea. I Raʻiātea, te parau ʻāpī, 18 ia mau taʻata, ʻo tei hōroʻa i tō rātou oraraʻa, ʻo tei bāpetizohia i roto i teie fenua nei nō Raʻiātea. 18 rātou. E te ʻorometua Jérémie, te ʻorometua ia i faʻanaho i teie pororaʻa ʻevaneria, tē faʻaarahia mai nei, e tē vai faʻahou ra te mau taʻata, tē hinaʻaro ra e bāpetizo ia rātou, i hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō Ietu. Teie nei, haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te reira fānaʻo, ʻo tei roaʻa o teie mau taʻata, ʻo tei faʻaoti e hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō Ietu. ʻĀreʻa i ʻō nei iō tātou nei, tē vai nei te bāpetizo, ʻaita rā i nūmera i roaʻa mai i tō ʻoutou nei tāvini. ʻĀreʻa i te ʻĒtārētia nei nō Tipaeruʻi, e piti ia mau mero ʻo tē bāpetizohia i teie tāpati haere mai nei. Mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e hiʻo, e fārerei, e mātaʻitaʻi roa, haere aʻe i te ʻĒtārētia nō Tipaeruʻi, i reira ʻoutou i ʻite ʻo vai mau ā teie mau taʻata. ʻA e riro ra, tē vai faʻahou atu ā i roto i te mau ʻĒtārētia, ʻo tē faʻaineine atoʻa ra te parau nō te bāpetizoraʻa. Mea nā roto paha i te pure i manuia ai te faʻanahoraʻa, ʻaore rā, te tahi atu ā mau faʻanahoraʻa maitaʻi, nō te manuiaraʻa te faʻanahoraʻa. Nō nei, tē faʻatae atu nei iā ʻoutou te tāpaʻo nō te aroha, tāpaʻo nō te maitaʻi i te toeʻa nō teie mahana. Pārahi ana, e ʻia ora na.